Кубулҕата кулун тутарыйынан Дьөһөгөй айыы ыйа үүммүтүнэн киэҥ нэлэмэн сахабыт сир олохтоохторугар иһиэххэ үтүө сырданан эҕэрдэ буоллун! Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ үтүө сарсыарданан диэн биһиги бастыҥ баҕа санаабытын, үтүө тылбытын уонна бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сахалыы таһаарыытын саҥа күнүн биһигинниин ыытааччылар Роман Алексеев Уонна Ньургуяна Батуева бүгүн эһиэхэ сонун кэпсээн кэһиилээх эһигини саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтигэр, саҥа үлэ-үөрэх күнүгэр атаараары сыала-соруктаах үлэлии кэлэн турабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу сырда кыаллар-табыллар буоллаҕына, биһигини кытта бииргэлэһиҥ диэн эһигини ыҥырдаахпыт буоллун. Дьэ уонна кулун тутар маҥнайгы күнүнэн биһиги эһигини эҕэрдэлиибит. Сааскы ылааҥы күннэрбит мантан саҕаланаллар. Уонна билигин биһиги сарсыарда күн-дьыл туругун туһунан билигин салгыы билсиэххэ. Хаҥа дьыл күн-дьыл туругар тохтуохпут иннинэ билигин биһиэхэ биллэн турар бу саҥа кэлбит Дьөһөгөй Айыы ыйын көрсө сарсыардаттан бука бары сүһүөхпүтүгэр тураммыт, илиибитин күн диэки уунаммыт, күөх экраны көрөн тураммыт Дьөһөгөй Айыы ыйын туһунан билигин алгыста истиэххэйин, иҥэриниэххэйин баһаалыста. Хоруу, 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 Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, дьиэни дьиэлитээччи, күрүөнү уһатааччы, алтан сэргэни анньааччы, аал уоту уматааччы. Төлкөлөөх түһүлгэни төрүттээччи, дэлэй ыһыаҕы тэрийээччи. Түөрэм туйахтаах, нэлим сиэллээх, сиэр дьүһүннээх, доллу кулгаахтаах, санныгар дьаҕыллаах, самыытыгар таҥара бэлиэлээх, күн дьөһөгөй айыы тойон. Бэттэх көрөн, мичик гын. Дом. Хаҥа ыйынан өссө төгүл эһиэхэ баргытыгар эҕэрдэ бу сырдаттан эһиги алаадьылаан, дьиэҕитигэр сытта таһаарын. Оннук уонна дьэ саҥа ыйы, саҥа күнү уруйдаан эһиги сырдык санаалаах эрэ арыаллаах сылдьыҥ уонна бүгүҥҥү күҥҥэ барыта эһиэхэ таһаарыылаах ситиһиилээх күн буоларыгар баҕарабыт билигин салгыы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга сүрбэ 5 сүрбэ 7, күнүһүн сүрбэ 2 сүрбэ 4, илин эҥэргэ сарсыарда сүрбэ 5 36, күнүһүн сүрбэ 2 сүрбэ 4, соҕуруу улуустарга сарсыарда 30-32, күнүһүн сүрбэ 3 сүрбэ 5, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 34-1, күнүһүн сүрбэ 6 сүрбэ 7, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда сүрбэ 9 37, күнүһүн сүрбэ 5 30, Арҕаа улуустарга сарсыарда 33-39, күнүһүн 23-26. Халыма Дигир улуустарыгар сарсыарда 36-46, күнүһүн 21-34. Дьааҥыга сарсыарда 44-46, күнүһүн 28-33. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 32-41, күнүһүн 31-33. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 7 чааска 27 градус тымныы, салгын баттааҕына 705 миллиметргэ тэҥ, тыалбыт хотугулуу-арҕааттан хайысхалынан сөкүүндэҕэ 2 күүһүрэр түгэнигэр 7 метр түргэннээх буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга муҥутаан сүрбэ сүрбэ 2 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр битиһиннэрэллэр. Дьэ ити курдук күн-дьыл туругун туһунан билистибит, билигин салгыы Саха сирин сонуннара. Саха сир информационнай биэриини көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө хасарданнан. Маска кэтии уонна санитарнай миэрэлэри тутуһуу уһаан биэриэҕэ. Бу туһунан Саха Республикатын правительствотын уонна баһылыгын дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрдэ. Маннык ис хоһоонноох быһаарыы ылыныллыбытын Ил Дархан Айсен Николаев Улуус уонна куорат уокуруктарын баһылыктарын кытта эпидемиологическай балаһыанньа туһунан мунньаҕар ыйда. Ол курдук маасканы кэтии, тэйиччи сылдьыы уонна дезинфекциялааһын ирдэбиллэрэ салгыы болдьоҕо уһаан биэриэ. Осы туругу ылан көрдөххө балаһыанньа тупсан эрэр, бүтэһик даанайдарынан ыарыы көрдөрүүтүн таһыма биллэ түстэ, ол эрэн кулун тутар уонна муус устар ыйдарга ыарыы тарҕаныыта үрдүөн сөп диэн Айсен Николаев мунньах кэмигэр тоһоҕолоото. Итини сэргэ сааскы бырааһынньыктар чугаһаан эрэллэринэн бары нэһилиэнньэлээх пууннарга хааччахтыыр миэрэлэри тутуһууларын хонтуруоллуурга ыҥырда. Маны таһынан Ил Дархан республикаҕа ОРВИ-нан ыалдьыы элбии турарын сотору кэминэн эбии тумуу кэлиэн сөбүн эттэ. Онуоха дьон мааска кэтиини тутуспат буолуулара элбии турар, ону тэҥэ араас хабааннаах тэрээһиннэр саалаҕа толору дьонноох ыытыллыбыт түгэннэри аҕыйаҕа суоҕун санатта. Маннык көҥүллэмэтин өссө төгүл чопчулаан биэрдэ. Аллараа Бэстээх Владивосток хайысханнан поезд айанныыра былааннанар. Россия тимир суоллара аһаҕас акционернар обществотын делегацията Аллараа Бэстээххэ баар станция эбийиэктэрин көрдө. Тэрээһин сүрүн сыала бу сотору кэминэн Аллараа Бэстээх Владивосток хайысханнан айанныахтаах поезд маршрутугар олоҕуран ыытылынна. Кэлбит бэрэстэбиитэллэр үлэлии турар эбийиэктэри сэргэ вагоннай депоҕа тутулла турар саҥа дьиэни көрдүлэр-иһиттилэр. Итини таһынан Аллараа Бэстээх Тында хайысханнан айанныыр пассажирдар вагоннарын үлэтин билиһиннэрдилэр. Салгыы транспорга министри кытта мунньахха кыттыыны ыллылар. Мунньах кэмигэр Владивосток хайысханнан оҥоһуллар айан боппуруостарын бу ыйга быһаарар туһунан сөбүлэстилэр. Быһа барыллаан поезд Аллараа Бэстээхтэн Владивостокка диэри икки аҥаар суукка айанныан сөп. Билет сыаната купеҕа икки тыһыынчаттан тахса солкуобай, онтон плацкартка 4,5 тыһыынча солкуобайынан быһахтара. Үөһээ Бүлүү улууһугар иккитинчи сүүрбэкки сылга ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии тэтимин ыһыктыбакка ыытыллар. Ол курдук бу күннэргэ Кэрэмэн өҥ киэргэллээх кырымах тутуу кыбытыылаах саха мааны таҥаһа диэн икки күннээх семинар практикум ыытылынна. Семинарга Улуу дойдум уораҕайыгар диэн дойдум киэлитигэр олоҥхону устаан, уустаан ураннаан ааҕыы күрэҕин кыайыылаахтарын наҕараадалаатылар. Салгыы история билимин кандидата Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет доцена, этнограф Светлана Петрова өбүгэ быссыспат ситиминэн диэн ыһыах маанылаах таҥаһын тигии кистэлэҥнэрин сэгэтэн кэпсээтэ. Манна улуус иистэнньэннэрин түмсүүлэрэ, биирдиилээн да дьон араас нэһилиэктэртэн кэлэн сүбэ амааллылар. Маны тэҥэ иккис күн кыбытык тигии саха балаҕанын ис киэргэтиитин олоҥхо ыһыҕар улуус кулубатын нэһилиэктэр кинээстэрин кэргэннэринээн кэтэр ураты таҥастарын өйдөбүллэрин ат симэҕин тигии ньымаларын сүрүн хайысхаларын билиһиннэрдилэр. Бүгүн кэлэн үрдээҕин үөрдүм. Холобур, бу урут кэлэн барбытым кэнниттэн дьоннор үрдээх үчүгдүк ити коллекцияларын көрдөрдүлэр, таҥастарын көрдөрдүлэр, ону үрдээх үчүгдүк кыптаахтык тикпиттэр. Ону итинник түмсүүлэр үөскээбиттэр, үчүгэй баай түмсүүлэр. Онон саха таҥаһа бу үөһэ бүлүүгүттэн бастакы ылыммыккыт да бу офиснай таҥастары кэтэргэ диэн. Онон дьэ саха таҥаһа төрүт культурата бу үөһэ Бүлүүгэ эмиэ тиллэн эрэр, туохтаан эрэр диэн санааҕа кэллим. Бу чааска сонуммут итинник сотору кэминэн көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, күнү доҕоттор, сарсыардаттан эһиги үөрэ-көтө саҥа күҥҥэ үктэнин, тулалыыр дьоҥҥутугар саҥа күҥҥэ үктэммиккитинэн махтана сылдьыҥ. Аха. Сааскы ылааҥы маҥнайгы күнүнэн биһиги өссө төгүл көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибит уонна сарсыардаттан эһиги үүттээх итии чэйгитин иһэ-иһэ, алгыстаах алаадьыгытын буһара-буһара Салгыы биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт уонна дьэ бу сарсыарда сулустарбыт билигин тугу түстүүллэрин, сүбэлииллэрин болҕойон көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр настырыанньаҥ ис туругун уларыйа сылдьыаҕа. Үөрэ-көтө олорон эмискэ санаарҕыаҥ. Чугас дьонуҥ, оҕолоруҥ ситиһиилэриттэн астыныаҥ, кинилэр өйөбүллэригэр билигин олус наадыйаҕын. Оҕус бэлиэлээхтэр Бардыгар болҕомтолоох, сэрэхтээх буол, үгүс дьон мустар сиригэр сылдьыма, аскын-үөлгүн эмиэ көрүн. Игирэлэр, баар кыһалҕаны быһаарарга кутталлаах хардыыны оҥоруоххун сөп, күн икки саҥарыгар эйигин ситиһии күүтэр. Араак бэлиэлээхтэр харчыгын онно-манна матайдаама, аймахтарыҥ, доҕотторуҥ сүбэтин иһит. Иллэҥ бириэмэҕин чугас дьоҥҥор анаа. Хахай бэлиэлээхтэр, соһуччу уларыйыы күүтэр, түргэн быһаарыныы ылыныаххын наада. Мантан эн инники олоҕуҥ улахан тутулуктаах. Дьиэҕэр да, үлэҕэр да дьону кытта иирсимэ. Кыыс бэлиэлээхтэргэ төһө кыалларынан сынньана сытайан сулустар эйэхэтэллэр. Спордунан дьарыктанарга итиэннэ бэйэни көрүнэргэ үчүгэй күн. Ыйааһын бэлиэлээхтэр үлэҕэр, дьиэҕэр харчы боппуруоһугар үчүгэй кэм. Саҥа билсибит киһиҥ баҕа санааҥ олоххо киирэригэр көмөлөһүөн сөп. Скорпион бэлиэлээхтэр соотохсуйаҕын, чуҥкуйаҕын, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта уопсай тылы булуоххун наада, итиэннэ дьону кытта сыһыаны тупсара сыта диэн сулустар эйиэхэ сүбэлииллэр. Охчут бэлиэлээхтэр биир санаалаахтаргын кытта табыллан үлэлиэҥ, ол эрэн эйигин туһаныахтарын сөп, онон бэйэҥ интэриэскин туруулас. Чубуку бэлиэлээхтэр буола турар быһыыны-майгыны уларыта сатаама диэн эйиэхэ сулустар этэллэр. Баҕа санааҥ туолар кэмэ, дьон болҕомтотун тардыһыгын бу күн. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үлэттэн кыратык тохтуу түстэн эйиэхэ сулустар этэллэр, олус туһалаах соһуччу көрсүһүүлэр баар буолуохтарын сөп. Балыктар атын дьон кыһалҕатын быһаарар түбүккэ сылдьаҕын, чугас дьонуҥ эн сүбэҕэр наадыйаллар. Кэлин үтүө санааҥ иһин доҕотторуҥ улаханнык махтаныахтара. Сулустарбыт сүбэлэрин эһиги ылынаҥҥыт, бүгүн күҥҥүтүгэр бу сүбэлэртэн туһанаҥҥыт, аттараҥҥыт, манан күҥҥүтүгэр сылдьыҥ. Үөрэн-көтөн уһуктун, саҥа күҥҥэ махтаныҥ, бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ үгүс үтүөнү, элбэх умнуллубат чаҕылхай түгэннэри бэлэхтииргэр баҕарабыт уонна салгыы билигин биһиги тэттик сонуннарбытыгар тохтуубут. Ол курдук Сан Францискоҕа олохтооҕо дьиэтин уратытык көһөрбүт. Урукку 19 үйэтээҕи дьиэни бүттүүнү ылан, көлүөһэҕэ олордон алта кварталын өҥүөлээн аллараа көһөрбүт. Маннык көһөрүү 400 долларга тэҥнэһэр, сорох суоллары сабан, суол быраабылаларын бэлиэлэрин саҕарытан, маста талахтарын тоһутан, парковкаттан туораттан бэлэмнээбиттэр дьиҥ эр киһи көһөрүүтэ ону курдук эһиги билигин көрөҕүт хайдах курдук омуктар дьиэлэрин ыллылар даҕаны аты сиргэ көһөн биһэллэр көлүһэлээн бараннар дии били биһи курдук көһөрбүтүгэр били бэлиэтиибит а диин б диин д диин маһын көтөрөн диэ сөбдьэ салгыы барабыт Бастакытын араҥас пингвины булбуттар. Соҕуруу Атлантика островыгар араҥас өҥнөөх пингвины фотограф Ив Адамс хаартыскаҕа түһэрбит. Экспедиция кэмигэр сылдьан биэрэк кытыытыгар 120 пингвиннэр баалларыттан бу араҥас пингвин соҕотох эбит. Учуонайдар бэлиэтииллэринэн маннык ураты дьүһүннээх пингвины 2012 сыллаахха Антарктикаҕа көрбүттэр. Маннык өҥү генетическай мутация түмүгэ диэн быһаарбыттар. Пингвиннэр ханаабычча тугу ханаан кэллим. Пингвин охтубутун туруорар иде баарын билэҕин да? Оннук үлэ бар. Именно ана кэтэһэ монтролдор охтолдорун оҕоттаана туруоран иһэллэр. Наһаа үчүгэй Сөп, дьэ, олус интэриэһинэй эбит ити курдук биһиги тэттиктэрбитин бүтэрдибит. Билигин салгыы эһиги сарсыардаттан уһуктааттаҕына дьэ спортивнай таҥаскытын эбэтэрин бу хэрээккилиргэ сөптөөх таҥаһы кэтиэн диэн биһиги эһиэхэ күннэтэ этэбит, сэрэтэбит. Инньэ диэн туран билигин биһиги сарсыардаҕа уһуктааттаҕына эһигини сэргэхситэр сэрээккэни билигин көрөн аһыахха. Дорооболорун күндү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү зарядкабыт уопсай доруобуйа уонна растяжкаҕа аналлаах буолуо. Ковриктаах буоллаххытына коврикытын чугас уурун уонна тэлгээн. Төбөбүтүн уҥа диэки тардабыт уонна ууннарабыт. Түөрт секунда диэки примерно тардабыт. Биир, икки, үс, түөрт, Хаҥас диэки эмиэ биир, икки, үс, түөрт. Бүгүн төбөбүтүн инники диэки тардабыт. Уонна кэннигэ эмиэ түөрт секунда. Биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин өттүктүөр уурабыт уонна төбөбүтүн эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир өттүгэр биир, икки, үс, түөрт. Билигин тоҥолохпутун төбөбүт диэки тардабыт уонна бэйэбит диэки тардабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Уларытабыт илиибитин. Биир, икки, үс, түөрт. Билигин тоҥолохпутун бэйэбит диэки эмиэ күүскэ тардабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин уларытабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Билигин илиибитин өттүктүөр уурабыт уонна эмиэ тоҥолохпутун бэйэбит икки тардабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Уларытабыт илиибитин. Биир, икки, үс, түөрт. Биир илиибитин тоҥолохтор уонна хаҥас диэки уунабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Уларытабыт өттүбүтүн. Биир, икки, үс, түөрт. Тобукпутун тобуппакка сир диэки уунабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Кэннибит диэки биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин тобуктар уурамаан, тобукпутун эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Атыны түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Билигин ковриктар олороммут иннин диэки уунабыт. Илиибитин ыраах тардабыт уонна аллараа диэки уунабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Төһөннөн уунабыт, онон үчүгэй. Үөһэ диэки көрөбүт. Биир, икки, үс, түөрт. Билигин атахпытын тиҥилэхпитин араарбакка аллараа диэки эмиэ уунабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Санныбытын биир, икки, үс, түөрт. Уларытабыт илиибитин. Биир, икки, үс, түөрт. Манан биһи зарядкабыт бүттэ. Күҥҥүт табыгастаах буоллун уонна үөрэ-көтө сылдьын. Оннук ээ. Чөл чэгиэн буолуҥ, үөрэ-көтө сылдьыҥ. Ити курдук биһиги биэриибитигэр бу сырдахсын, эһиги сырдаҥҥа эрээкини тэҥҥэ толорсор, оҥорсор буолуҥ доҕоттор. Оттон хассын даҕаны, өйүүн даҕаны бу күн устата ити курдук күннэтэ хасыардаттан бу курдук эһиги хэрээккэлиир буолуоххут сөп. Онон билигин салгыы эһиги күндү көрөөччүлэр бэйэҕит илдьиттэргитин, үтүө сонуннаргытын WhatsApp нөҥүө бу тахсар нүөмэргэ суруйа ыыта олоруҥ. 8 9 14 279 22 62 диэн нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин күүтэбит. Дьоҥҥутугар сэргэҕитигэр эҕэрдэҕит уонна биллэн турар нэһилиэккит, улуускут сонунун биһиэхэ эмиэ үллэһиннэххитинэ ааттаҕа үчүгэй, үчүгэй буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥэттэн саҕалаан биһиги биэриибитигэр нэдиэлэ ахсын нэдиэлэҕэ иккитэ, бэнидиэнньиккэ уонна чэппиэргэ Амтан диэн рубрика баар буолуоҕа саҥа күн биэриигэ хэптэ. Ол буоллаҕына, манна ас астыыр маастардар, повардар сарсыардаттан минньигэс уонна түргэнник астынар аһы эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөхтэрэ. Онон билигин саҥа рубрика сүрэхтэниитэ Амтан. Баһаалыста көрүөххэйиҥ. Үтүө хассыаданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн булана биһиэхэ хассыадааҥҥы минньигэс ас астаан көрдөрүөхпүт. Овсянкаттан печенье оҥоробут. Онно биһиэхэ наада туох үс сыла иккилээх кефир, суорат, овсяный хлопья, уонна туох миннитэн була биһи яблоко кутабыт, саахар уонна бу курага. Онну көрдөрүөҕүм дии. Бу эрдэттэн буолна то бу туох манна буккуйарга 15 мүнүүтэ хайыгын кэтэһэҕин. Маны хымныахтаах овсянка. Бу мені уже бэлэм. Бу манна курдук буолар дии. Манна уонна биир штука сымыыт эбэбит. Сымыыт эбэбит. Бу ложка төрдүгэр сода. Саахарын элбэх оҕус гына хаһып. Икки ложка. Онно кыратык тустуубун. Онно булана бу мантыкабытыгар минньитэммит бу күөх яблоко кутабын. Яблоко аҥаара барар манна. Бу оҕолорго хасса да үөрэнэ баралларыгар туохха минньигэс амтаннаах буолар. Онно түргэн баччыкы бу туох хаппыт абрикос буолар буолаа Маны мен маны кыракый гына кырбыыбыт. Соломка да гына хаһап или кубик да гына хаһап. Бу калорийнаһа 200 син буолар ха. Ол иһин туох оҕо хассардаттан маннык аһалыгынан минньигэс аһалыгынан аһаатаҕына эбиэккэ ылы үчүгэй баайтык тот сылдьан сөп. Элбэх битэмииннээх элбэх битэмииннээх уонна бу киһи овсянка диэн туох бэйэтэ хлопья туох буолаа дии киһи доруобуйатыгар олох туһалаах киһи куртаҕар ис органҥар онно бу оҕолор минньигэһин аһа таптыыллар ол иһин хас сырдаттан маннык буһаран. уроктарар, тохтарар, үчүгдүк үөрэнэллэригэр оннук алхаан баран бишенилээн маһыытыаххытын сөп. Көрөммүт бу тиэстэбит хойдур дылы бурдук кутабыт. Чабыһын майгыннаан эрэр. Оннук ол манна була биһиэхэ билин мас арыыта наада. Онно лиспитин кыратык арыылыыбыт. Онно хатабыт. Били түгэҕэ хастыбатын дьэ. Уонна илиибитин эбиһээт арыынан маннык хотуохтаахпыт. Бу тиэстэ туох оҕусти. Маннык ылалабыт. Чөл бай төкүнүктэри оҥоробут маннык. Или бу маны араһанайда барыта хаһар. Тугун начинкатын. Шоколад да кутуохха сөп, изюм да кутуохха сөп. Ким тугу таптыырына. Холур бу маннык саахары сөбүлээбэт дьоннор булана хаахара суох эмиэ ыстахарын сөп. Холобур, хас да туһалаах боларын курдук. Бу манан бүттэ, бу билин духовкаҕа угабын, манна хүлбэччэ отучча минутэ. Уонна били еще баатык буспутун көрөххө плади. Бишеннелербит бэлэм буоллулар. 15 минута ааста. Хабабыт. Бу көрөгү курдук чөбө саһаччы буһан таҕыстылар. Бу маннык печеньелери күн аайы холору битиминнээх печеньелери дьоҥҥутугар астаан, амсатан үөрдүн көтүтүн. Бу курдук түргэнник астаан, күҥҥүт таһаарылаах буоллун, минньигэстик аһаан. Хатан аһаа үчүгэй сырдаттан ити курдук түргэн-тарҕан туттан, холобура үлэҕэр бар ниһэҥҥин оҕолоргор хиттэргэр асастаан хаалларарын. Онон бу рубрика анатабыт бэндиэнлик уонна чэппиэр ахсын амтан диэн рубриканы көтүппэккэ көрөр буолаарыҥ. Күнү доҕоттор, билигин салгыы биһиэхэ оттон бу хандал саас кэллэҕинэ тутатына киһи бу авитаминоз диэн баар дии, холобура киһи бу тумуу даҕаны элбиир, грипп ыарыыта даҕаны элбиир, маныаха оттон эрдэ хайдах сөпкө дьаһанан сылдьыахха сөбүй? Бу туһунан оттон биһиги билсээри биһиэхэ бүгүн ылдьытаахпыт. Ол курдук Дьокуускай куоратын иккис нүмердээх балыыһатын педиатр бырааһа Варвара Леонидовна Такырова биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Варвара Леонидовна түһэ сырданна. Бу билигин отта хааспыт саҕаланна, буолла. Онуоха дьаттын бу Оҕо уопсай туругун, доруобуйатын эһиги хайдах ылыгытый, хайдах көрөҕүтүй саат? Билиҥҥи туругунан хас буолан эрэр ынырык өр биһи дьиэбитигэр олордубут, самоизоляцияҕа олордубут, хамсаммаккабыт, ханна даҕаны барбаккабыт. Ол иһин аспытын үчүгэйдик көрүнэ сылдьыахтаахпыт билигин. Оҕолор саҥа организованный коллективка бардылар. Ол иһин буоллаҕына противовирусный защита үчүгэй буолуохтаах. Эрдэттэн противовирусный препараттарбытын билигин уже иһэн саҕалыахтаахпыт. Ол коллективка барыахтан даҕаны испит буолуохтаахпыт буоллаа дии. Ол хаһан уһуктарын, хаһан утуйуохтааҕын, режимин мин бардын көрө сылдьыахтаахпыт дии саныыбын мин билигин. Аһын үөлүн, оннуттан үчүгэй утуйа сылдьыан наада бу дии. Көрүнэ диэн. Бэрээдэкпитин бардын көрүнэ сылдьыахтаахпыт. Оттон бу кэтээн көрүү көрдөрүүтүнэн саамай тэнийбит холобура ыырылар ханныктарый? Аан дойду статистиката көрдөрөрүнэн Россия статистиката онно эмиэ сөпсөһөр. Тыынар органнар ыарыылара элбэх баҕайы сөп. Бронхиальный астма буоллун, аллергозтар буоллун, респираторнай уонна сүһүөх ыарыылара, сүрэх, тымырдарбыт ыарыылара иккис миэстэҕэ уонна куртах хочоҕос ыарыылара үһүс миэстэҕэ диэбит курдук. Оттон билигин бу сезон уларыйар кэмигэргэ ыарыылар оттон ордук үксүүллэр, элбииллэр. Онуоха дьэ бу төрөппүт киһи оҕотугар бу ханнык ыарыыттан куттанан кини сэрэхтээх, бу бэлэмнээх буолуохтааҕый? Эрдэппитим курдук блин организованный коллективка хаҥа барбыт буоланнар оҕолор улахан баайы коллективка сылдьаллар дии үксэ оскуолаҕа да буоллун, детсад группата да буоллун. Билигин элбэх баҕайы энтеровирустар бааллар, ротавирус бөҕөтө баар. Уонна оҕолор организованный коллективка бардылар даҕаны эбэһээт эбэһээт ветеринарка баар буолар, ветеринария оспа. Онтон хэрэхтээх буола сылдьыахха наада. Таким ыалдьан баҕарар ыалдьар, конечно, оскуола иннинэ ыалдьан ыарытыннарыан баҕарар төрөппүттэр бааллар уонна рота энтеровирустартан хэрэхтээх буола сылдьыахтарын наада билигин. Ото бу ыарыыны эрдэтэ холобура хэрэтэр үлэлэрин холобур хайда барылларый оҕолорго? Оҕолорго бастатан туран билигин быраас уонна төрөппүт бииргэ үлэлиэхтээхтэр. Сөп. Улаата буоллаҕына быраас рекомендация биэрэр буоллаҕына төрөппүт ону тутуһан ол организациятын көрүөхтээх уонна оҕо туох рекомендация бэриллибитинэн онон үлэлиэхтээхтэр сөпсөһөннөр. Уонна организованный коллективка эмиэ туох баар санитарнай бэрээдэк барыта тутуһуллуохтаах. Таһыттан онно витамин бөҕөтө киириэхтээх. Дии уонна бу доруобуйа национальнай күнүгэр туһуламмыт декадаҕа эһиги тугу ордук чуолаан тэрийэн ыытаҕытый, туох үлэни ыытаҕытый? Хас да неделя буолла оскуолаларга лекциялар хаҕаламмыттара, детсадтарга төрөппүттэргэ лекциялар хаҕаламмыттара. Уонна билигин биһиги поликлиникабытыгар хас биирдии быраас былааннаах. Ол былаанынан туох мероприятие ыытыахтааҕын, ханна туох лекция ыытыахтааҕын кып-кыра брошюра таһаарааһынтан биир улахан мероприятияҕа диэри хас биирдии быраас былааннаах. Ыалай биир сылга онтукаларын бары билэ сылдьаллар. Ол былааннарын тутуһуохтаахтар быйыл. Уонна бережливая поликлиника диэн ынырык улахан проект буола турар билигин аан дойду Россия үрдүнэн сөп. Ол проегынан биһиги поликлиникаҕа пациент киирэн кэлиэҕиттэн саҕалаан, регистратураҕа кэлиэҕиттэн саҕалаан, молочнай кухняҕа киириэҕиттэн саҕалаан туох баар услуга барыта былааннанан турар. Судургутук хайдах түргэнник качестволаах услуганы өҥөнү акаастыырга. Тебет. Онотон мақтанып дворалы Леонидовна бүгүн биһэ кэлэҥин бу ыалдьыттаабыккар кэпсээбиккэр маны биһиэхэ бу ыйыппыттар туох диэн эти поликлиникаҕа билигин хайда быһыылаахтык билии турар кып кылгастык хурутан хуруттарынан кэлэллэр да Билигин биһи эрдэттэн хуруттаран приемну олоробут. Оттон алҕаска улаханнык ыалдьан эмискэтиэн хаалар буоллахтарына, конечно, ким даҕаны хаһан даҕаны аккаастаабат. Махтал. Махтанабыт. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги салгыы чэбдигирии тематын салгыы ыытабыт. Бу сандал саас саҕаламмытынан дьэ витамин тиийбэт авитаминоз туһунан. Онуоха дьэ билигин сиһилии авитаминоз туһунан сюжеты көрүөххэ. Саас кэлэн таһырдьа сылаас, күн сырдык сардаҥалара сир ньуурун сылыталлар. Онтон мин Эчи сүрэҕэлдьээтэхпии, эчи төбөм ыарыйдаҕын. Бу манна барытыгар биир хоруй – сааска витаминоз. Маннык кыһалҕаҕа сыллата ылларар дьон элбээтэр элбээн иһэр. Дьэ хайдах суолу тутуһаммыт ыарыыга ылларбакка сандал сааһы үөрэ-көтө көрсөбүтүй? Витаминоз сотон тутуллар тутааҕа диэн киһи хайдах аһыырыттан тутулуктаах хөп. Билигин туран ити пищевой фактор диэн хөп. Төһөнөн натуральнай аһылыгы аһыыгын, оччонон туран киһи витаминоз кыллаттарбат. Онтон өскөтүн аһылыгын куһаҕан буллаҕына уонна ситэри витаминнээх аһастары аһаабат буоллаххына или однообразно аһыыр буоллаххына витаминоз буолуоххун сөп. Иккис фактор туран киһи бэйэтин ис туруга, ис желудочно-кишечный тракт кини аһы буһарар эттиктэри хайдахтарыттан дисбактериозтаах дуу, бу киһи лиистигинэн ыалдьар дуу, эбэтэр ферментативнай нарушениелаах дуу, онтон эмиэ улахан тутулуктаах. Үһүс фактор туран ити внешний фактор диэн ааттанар. Ол экология фактора в основном бу тулалыыр эйгэбит киттиититтэн, ууларбыт, сирдэрбит туох киттиилэриттэн тутулуктаах уонна ону таһынан төһөнөн киһи күүстээх ыарахан үлэнэн үлэлиир даҕаны оччонон эмиэ витаминоз буолуон сөп. Киһи бэйэтин ресурсатын туран элбэхтик туттар. Сөп, оччотугар хайдах аһылыгы аһыахха нааданый? Натуральный ас. Киһиэхэҕэ хаамай иҥэмтэлээх уонна түргэнник переработкаланар натуральный аһылыктар буолаллар. Холобур, ити Кока-Кола, ити арааһына, ити доширактар, ити вообще мин туохтаабат астарым. Аха, уонна иккиһинэн туран төһөнөн элбэх бэйэн бу олорор регионҥар баар аһылыктар олору туһалаах буолаллар. Холобура, туох мин урук эдэр эрдэхпинэ биир профессор этэн турардаах холобура бу для Натальи Иннокентьевны банан яд диэбитэ. Ону мин туран бастаан өһүргэнэ истибитим. Онтон кини бэйэтэ бурдук туохтан араслагайдаан бурдук туох кэпсээн битигэр туран кырдьык мин төрүт аһым буолбатах буллаа ол банан. Какой-то степени ол мин төрүт аһылыгым буолбатах. Иннигинэн мин организмтан ол аһылыгы бананы бұны переработкалыырга улахан эмиэ туга хуох приспособленные хуох. Онтон биһи холобура хаха хиригер туран основной аһылыкпыты белковые, молочные эти же продукты, рыбные продукты была эти балыктары, балыкпыт, эппит, үүппүт, самай эти гемтеле хастарбыт уонна манна үүнэр холобура эти отоннорбут барыта эми иҥэмтэлээхтэр. Хөп кылгас бириэмэҕэ бүтүннүүтэ маннык туох ситэр астар саамай bunuk айылҕаттан элбэх энергияны ылаллар. Олор туран холобура эйиэхэ быдан күүстээх уонна быдан эн иммуннай системаҕар саамай көмөлөөх буолаллар. Бу оттон нэдиэлэҕэ биллэн турар бу кыбары кэрэ аҥардар күннэрин көрсө эр бэртэр чуулаан бэлэмнэнэр сылдьа булуохтааххыт. Маныаха эһиэхэ иһитиннэрии кэрэ аҥардар күннэрин көрсө Драгоценности Якутии көмүс маҕаһыына кулун тутар 13 күнүгэр диэри Колесо удачи диэн акция ыытарын туһунан санатар. Өскөтүн 2 тыһыынчаттан саҕалаан көмүс ыллаххына сыаналаах бириис сүүйэн ылыаххын сөп. Онон бу акцияны көтүппэккэ мүччү тутумаҥ доҕоттор. Онон дьэ кытаатыҥ эр бэртэрэ бу кэрэ куоҕутугар, доҕоргутугар ити курдук бииртэн биир бастыҥ бэлэхтэри эһиги эрдэтинэ бэлэмнии сылдьыҥ диэн ыҥырабытса. Билигин биһиги сарсыардааҥы сонуннарга уонна тохтоон ааһыахха. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт, студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Бу нэдиэлэҕэ Ил Түмэн депутаттара об ответственном обращении с животными диэн федеральный сокуоҥҥа уларытыылары киллэрэр туһунан көрүөхтэрэ. Сокуон ис тутулугар сөп түбэһиннэрэн хас даҕаны уларыйыы киириэхтээҕин общественниктар уонна депутаттар туруорсалларын ветеринария департаменын салайааччытын солбуйааччы Саргылана Павлова иһитиннэрдэ. Маны таһынан ыттары барыларын маркировкалыыр тоҕоостооҕун ыйда, ону сэргэ хаһаайыттарга административнай эппиэтинэһи кытаатыннардахха бэрээдэк олохтонуо диэн эттэ. Итини сэргэ приюттарга хараллар дьиэ кыылларын киһилии өлөрөрү уонна быстах кэмнээх пууннары суох гынары, кыыллары хос-хос бэйдиэ ыытары тохтотор туһунан сокуоҥҥа уларыйыылар киирэллэрэ туһааннаҕын бэлиэтээтэ. Билигин сокуон сүрүн барылын Россия сорох субъектара өйөөтүлэр. Сантабын Саха сиригэр билиҥҥи туругунан түөрт приют баара биллэр. Дьокуускайга, Мирнэйгэ, Ленскэйгэ, Алдаҥҥа салгыы эбии 23 саҥа приют тутулуохтаах уонна 13 сөргүтүллэрэ былааннанар. Соҕотуопкалыыр уонна астыыр хаһаайыстыбалар үүккэ интэриэстэрин төрдө искусственно буоһатыы, племенной үлэ буолар. Республика үрдүнэн ынах сүөһүнү иитэр, тутар хаһаайыстыбаларга аҕыйах сылтан бэттэх сүөһүнү буоһатыыга государство өттүттэн сорудах ирдэнэр. Ол иитинэн республика үгүс улуустарыгар сиэмэлээһин үлэтигэр болҕомтолоох сыһыан үөскээн, үлэ тэтимэ күүһүрдэ. Маны сэргэ сылгы иитиитигэр эмиэ үлэ барар. Ол курдук Тааттаҕа, Кэскил, Победа хаһаайыстыбалар, Байаҕантай, СХПК, Сахаагроплем тэрилтэ сылгыга плем хаһаайыстыбалара буолаллар. Бу күннэргэ Саха агроплем тэрилтэ улуустарынан сылдьан үс өрүттээх сөбүлэҥ түһэристэ. Маны сэргэ Уолба СХПК базатыгар улуус техник осеменатордарыгар Альфа Визион диэн саҥа технологияны билиһиннэрдилэр. Таатта улууһа чуолаан эттэххэ, былырыыҥҥы искусственнай сиэмэлээһиҥҥэ 2400 төбө былаан бэриллибитэ буоллаҕына, кинилэр буллар ол ити былааны 85% толордулар. Онтон буллар бу 25 сылга ити былаан эбиллэн 2600 төбө буолла быйыл Таатта улууһугар. Бу ынах сүөһүттэн төрүөх ыламмыт кини үрдүк бородууксуйаны биэриэхтээх буолаады. Кини биһиги именно племенной сүөһүнү, ынах сүөһүнү иитэммит, киниттэн элбэх үүтү ыаммыт дохуоттаныахтаахпыт. Кини биһиги хаама ыалбыт суруппут олуннахатар. Россия норуоттарын төрүт таҥастарын культураларын киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэр сыаллаах Россия мастеровая бастакы эрэгийиэннээҕи икки иккардыларынааҕы онлайн-акция чэрчитинэн Уус Алдан ууһун тарбахтарыгар талба талааннаах иистэнньэннэрэ, олохтоохторо саха норуотун культуратын көрдөрөр сыаллаах сэлэлии хаамыыга кыттыстылар. Бу тэрээһиҥҥэ улуус 21 нэһилиэгиттэн бэрэстэбиитэллэр уонна улуус киинтэн Мүрү нэһилиэгин общественнай түмсүүлэрэ кыттыыны ыллылар. Ол курдук уопсайа уонча киһи кыттан саха иистэнньэннэрэ мындырдарын, төрүт таҥаспыт кэрэтин киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрдилэр. Күн бүгүн биһиги улуус иһинэн бэйэбит анал норуот маастара ааты көрөр эбит буоллахпытына, күн бүгүн манна урукку өттүгэр үстүү маастары сылга биэрэр эбит буоллахпытына, бүгүн дьоммут элбээн күн сылтан сыл эбиллэн иһэр буоланнар биэстии маастары көрөр буоллубут. Сөп, онон бу хамсааһынынан мин махталбын биллэрэбин улууһум дьонугар-сэргэтигэр, республикабыт салалтатыгар, Россия улахан хамсааһыныгар. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Сөрүүн салгын илгийэн, сүргэҕитин көтөхтүн, сэргэхситтин, чэбдигиртин, турукутун тупсардын күндү көрөөччүлэрбит. WhatsApp-кытын ыытаарыҥ. Дөрө билигин аха WhatsApp-ка тохтоон аһыахха диэн. Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгин олохтооҕун, оҕо сааспыт доҕорун Мария Егоровна Терентьеваны биэһин биэс сааскын туолбуккунан үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт доруобай буол, уһун дьоллоох олоҕу, бииргэ улааппыт, үөрэммит оҕолоруҥ 83 сыллааҕы выпустар эйиэхэ истиҥ илдьиттэриҥ бастыҥ баҕа санааларын тиэрдэллэр. Ааспыт өрөбүллэргэ олунньу ыйын түмүктүү республикаҕа республика волейбол чемпионата буолан ааспыта. Манна бу чемпионнары эҕэрдэлээбиттэр. Ол курдук Өлүөхүмэ улууһун хамаандата чемпион үрдүк аатын ылбытынан эҕэрдэлиибит. Хамаанда уолаттарыгар уонна бастакы тренердара Мологуров Иван Степановичка доруобуйа инникилэригэр ситиһиини баҕарабыт. Дьол чэгиэн сылдьыҥ, кыайыгытын эҕэрдэ диэн бу эҕэрдэлиир эһигини Владимир Ым диэн илиитин баттыыр. Аха, сөп. Дьэ курдук WhatsApp илдьиттэргитин салгыы ыытан иһээриҥ, биһиги бириэмэ эрэ көһүннэр өссө тохтоон, кэпсээн ааһыахпыт. Бүгүн оттон бу көрөргө курдук биһи остуолбутугар иккиэннэрэ Ньургуйааны кытта буолбатахпыт. Биһиэхэ манна бу үттээх, улахан, олус диэн кылабачыйан турар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Кубага бүгүҥҥэттэн саҕалаан, киэһэ 9 чаастан бу саҥа бырайыакпыт көстөн саҕалыыр. Онон эһиги киэһэ үлэҕитин, үөрэххитин үмүрүтэн, дьиэҕитигэр дьыбаан миир олороҥҥут бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Кубагын киирсиилэри көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Ыҥырабыт. Аха. Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ олоҕо спортка махтала байааныгар, тирэҕэ дьиэ кэргэнигэр биир тылынан эттэххэ, байаанын кыбыммытынан сылдьар спортивнай комментатор Баһылай Посельскай сэргэх сэһэнин эһиги көрөөрүҥ. Биэрии киэһэ 10 чааска тахсар. Хатылааһынын хассын оптуорунньукка эбиэт саҕана 11 час 15 мүнүүтэҕэ көрүөххүтүн сөп. Билигин билигин өссө сиһилии ону көрүөххэ. Хоробот, фокустрот, туохтар баҕа, танго, отун уруку муодалар барыта. Ону барытын тыһатар этибит. Оны киинелерттен, чоқылыр киинеттен булла маннык били Кавказская пленница бар этибит. Үрдүгү кылаастарга ол кэлбите. Оны тыһатар. Маннык тимиштииллэр инне. Наталья Варолега Муна Николины илдьэ баран хаалбыт. Уонна летка ента диэни. Эти былыргы кырата ханаан ыллахпыт ти. Көрөөччүлэрбит сэһэн сирэ биэриини бүгүн эһиги киэһэ 10 чааска көрөрүҥ. Онтон киэһэ 10 чааска хатаан көрбөт буоллаххытына, сарсын оптуорунньукка хатылааһыны эбиэт саҕана 11 час 15 мүнүүтэҕэ көрүөххүтүн сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы дьэ биһиги биэриибитин ыытан иһэбит. Билиҥҥи, билигин биһиги Россия регионнарыгар саха киинэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Биэриигэ биһиэхэ Киинэ режиссера Эдуард Новиков ыалдьыттыы кэллэ. кэллэ үтүө сардана. Үтүө сарда. Үтүө сарда болду. Аха, чэ Эдуард, бу эһиги бу Екатеринбурга, Новосибирскайга тиийэҥҥит саха киинэлэрин көрдөрдүгүт. Аха, бу айан сырыы туһунан бүгүн биһи көрөөччүлэрбитигэр үллэстэриҥ буоллар, ким ким буолан бараһыртыгыт, туох ханнык киинэлэри көрдөрдүгүт, баалыста. Аатта бу олунньу хүрбэ биир, хүрбэ икки, хүрбэ үс күннэригэр бу Екатеринбург уонна Новосибирск баран кэллибит. Манна буолла бу биһиги хакабыт сирин культуратын уонна духовнаһын хайыннарар министерство уонна ити туохха Екатеринбурга бар Ельцин центр уонна бу Новосибирскайга бар Победа кинотеатр хака киинэтин билдиннэр көрдүннэр диэн программа тэрбиттэр этэ. Онно буоллаҕына бу биһи хака фильм икки киниэтэ кытынна. Тойон кыыл уонна мин үрдүбэр күн киирбэт диэн бу Борисова киниэтэ. Онно буоллаҕына бу биһи хака фильмтэн Сардана Савина продюсер буолан онно баран кэллибит. Екатеринбурга уонна Новосибирскайга. Ону таһынан хака киниэтэ бу Сергей Потапов киниэтэ Дьөһөгөй Айыы диэн киинэ уонна Степан Бурнашов Бастакы таптал диэн киинэтэ көһүннүлэр. Тото бу киинлэри көрдөрдүгүт, көрсүстүгүт, кэпсэтиим буоллаа дьону. Дьон herге бу кинилэр ханаалара хайдаҕый, хайдах ылыннулары, туох дииллэрий? Бу биһи мин холоро бэйэм киинэбин көрдөрдүм, Тойон кыл диэн киинэ. Онно дьон элбэх этэ залга. Онно киинэ бүтээтин кытта холоро бу Екатеринбурга буолбутка дьоннор киинэ бүппүтүн кэннэ бара албаккалар вопрос биэрдилэр. Омуннаан эттэххэ курдук балтараа чаас курдук олордубут. Вопрос ыйпыттара. Ордук ханнык ыйдыктары береллер? Отарааһынай те билден турбу биһи киинэ көстүбэтин кытта ол киинэ били туһаттан ыйталлар булла. Италгыт хаддаҕай да ыйталлар. Хака хирин бу кинете тоҕоттон улахан российскай прокатка таххыбата диэн ыйталлар. Те элбэх боппуруостар илер. Кисиэр кирдэх кону бартын. Эппиэтте хатаатым. Диэххэ. Ордук ити тугу ыйталлар боло ди тойон кыл ити киинэ бүтүтүн ди. Хотойбутун да ыйталлар. Ити уол ыппытын кэнниттэн кини хайдах буолар инден ыйталлар боло ди. А ыйталлар элбэх боппуруостар. Хаамай мин гарахпы боппуруостарбын тиэттим. Олор тоҕо российскай прокатка таккабаты инден ыйталлар, ону хаддах Очоҕуна кенегаска такка мин эрэннэребин Ол итиги билигин биһэ итиги тоҕо таккабат. Эмиэ ди. Атын тоҕо оннуттан мин бэйэм киинэ оҥороччу киһи буллам. Ол иһин буоллаан инне һэм биир продюсердар дьон бааллар. Олор оны эмиэ ким эрэ анньыахтаах, хайыахтаах быылаах. Онон кенегаска оннук буолуо диэн мин эрэнэбин. Холор хаха кинетэ. Тут сыйы байы билин таккан эрэллэр ди. Ону буолаатта холор ол туох диэн холол аннара ол бу Екатеринбурга да көрдөрбүтүгэр, Новосибирскайга да көрдөрбүтүгэр буоллаҕына интириэргииллэр киһи Үрдэҕин диэн олор киһи харахтарыттан көрөр буоллай. Вакаттах көрбүттэрин, бар кимерэттэн көрөн бантаххан бара алын дөһөп курдук. Онуттан көрдөхпө аата интириэргииллэр эбит. Ол аата ин улахан Россия эгитир да буллун, аан да дойдуга да буллун, ким киинэбит таккын эбит прокатка диэн. Аха. Мен бэйэм онну көрө Туора этии дуу, бииргэ үллэһиэххэ сөп дуу, сүбэ ама бэйэлэрин өйөбүллэрин, көмөлөрүн иһин хадара биллэрэр курдук этиилэр бааллар этэ да. Оттон холор бу Новосибирскайга саттахпытына онно киинэ кэнниттэн ол кинодокументалистар бааллар эдэр уолаттар. Оны тэбин интэриэһиргииллэр. Бииргэ үлэлэһэргэ. Аа, бииргэ үлэлэһиэххэ диэн баар арааһанайттан рохта түгэлли сылдьаллар эбит. Манна мииннэгэ кэлэн устубуттар эбит. Онтон интэриэһиргииллэр. Эн биир тааҕа киинэтин хайдартан тоҕуллар буолла, хайдах тугун аңгыт бу маннык иһэ элбэх киинэ уһуллар диэн. Та ким эрэ буоллаҕыттар бу биһи буоллаҕына алмазный көмүс дойдутугар олорор буоламмыт баар онно хаччыгыт элбэх баа буолуо дииллэр. Ону буола оннук буолах буолар. Оннук аа. Бэйэҕит күүскүтүнэн кыах. Биһи бэйэбит күүспүтүнэн кыахпытынан уһулабыт диэн. Маннаттан биллэн турар биһи көрөөччүлээхпит диэн. Бэйэбит киинэ көрөөччүлээх буоламмыт дьигэр киинэ хаха киинэтэ бар. Онон буоллаҕына холоротто көрдөххө хаха киинэтин тирэйгиллэр эбит дьин хайым. Ото бу киинэлэрбит нуччалыы дубляжтаах көрдөрүллэр да бит субтитрына бараллар. Бата субтитрына. Оны суб. Субтитры ааҕаннар көрөллөр. Ото билигин салгыы дьэ туох былааннаах сылдьаҕытый, туох хаҥан киинини уһулар толкуйдар киирэ сылдьаллар? Уонна баар ханныгар эмиэ бэстибээллэргэ баҕар кыттаар былааннанар буолуо. Таһака пидин билин хола бу Любовь Борисова былырын питчиҥҥэ Российская Федерация культуратын питчинг тэрийбиттэр. Ол онно буоллаҕына бэйэтин проегын көмүскээн ол киинэтин дьэ бу тары сылдьар. Онно бэлэмнэнии буола турар. Оттон мин эмиэ кыттыбытым гынан баран улуу кыайбатаҕым. Ол гынан бараттан биир атын проекка билин үлэлэһэ сылдьабыт. Олортон бу билин пандемияны тэбэстэн аччаан ин хата ин туора эрэл бар ди олора. Былырын булдаан оттон олох бар туохка тахпытчы карантиҥҥа. Туох карантиҥҥа таахыппаты уттен этебинчи. Туора ол кынаары үрү ин туора ол туохка конкурстарга питчиҥҥа кыттаммыт. Этэҥҥэ астыбыт. Сөп. Онотон бу саха кинетин таптаачыларга, сэҥээрээччилэргэ, сүгүрүйээччилэргэ тугу баҕарыаҥ этэй бу холобура кинилэргэ сылдьыын индия курдук холобура. Мата биллэр турар бу көрөөччүлэргеттан хаха кинетигэр сылдьын диэн этэбин. Манна иһи баар буолаҥҥыт хаха кинета бар дигэр. Олорун атын даҕаны манна атын ол Новосибирскайда оннук боппуруостар бааллар биллэр хака киинэтэ хака көрөөччүлээх булун киинэлээх диэн этэбит. Оннук. Дьэ бүгүн оттон биһиги саха киинэтин тула кэпсэттибит. Биһиэхэ бу Россия араас регионнарыгар бу кинилэрин көрдөрөн кэлбит Эдуард Новиков киинэ режиссера биһиэхэ ыалдьыттаата. Эдуард махтал булла. Биһиэ махтал. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы барабыт. Ол курдук Майа нэһилиэнньэтигэр олохтоох дьаһалта көҕүлээһининэн биир кэлим сахалыы эйгэни тэрийэр үлэ сиэпсийэтин барыла оҥоһуллан ырытыыны ырытыһыы үлэтэ ыытыллар эбит. Үс сыллаах барыл үлэлээн Майа курдук улахан нэһилиэнньэлээх олорор сиргэ бүгүҥҥү тэтимнээх үйэҕэ глобализация сайдыыта харгыһа суох кимэн киириитигэр ордук оҕо аймах төрөөбүт ийэ тылынан буолбакка, нууччалыы тылынан саҥарара өйдүүрэ сүрүн кыһалҕаҕа кубулуйда. Олох хаамыыта көрдөрүнэн алын сүһүөх кылаас оҕолоро сахалыы тылынан көҥүллүк кыайан саҥарбат буолуулара, нууччалыы сахалыы тылларынан буккуйан кэпсэтэр көлүөнэ үүнэн эрэриттэн бүгүҥҥү былаас салалтата долгуйарын биллэрэр. Бу биир кэлим сахалыы эйгэни тэрийэр үлэ кэнсиэпсийэтэ оҥоһуллан төрөппүккэ көмө быһыытынан оҕотун сахалыы тыыннаах иитэригэр, үөрэтэригэр оруола улахан буолара саарбахтаммат. Оҕо тыл баайын, төрүт култуураны билиитэ, сиэргэ-туомҥа үөрэниитэ, итэҕэли иҥэриитэ барыта эйгэтиттэн тутулуктанар. Онон Майаҕа сахалыы тыыны кэҥэтии, эйгэни тэрийии бу тирээн турар боппуруос буолар. Ырытыы үлэтэ общественнай тэрилтэлэри, түөлбэлэри, култуура, үөрэҕири эйгэтин үлэһиттэрин кытары ыкса ситимнээхтик ыытыллар. Майаҕа түөрт оскуола, уһуйааннар оҕо иитиитигэр, култуура тэрилтэлэрэ сахалыы тыыны тарҕатыыга үлэлэһэллэр. Бу тыһынан салгыы өссө билигин кылгастык билсэргитигэр ыҥырабыт баһаалыста. Биһиги бу маннык концепцияны ылынаммыт, бары күүспүтүн түмүнэммит үлэлээтэхпитинэ, биһиэхэ Майаҕа наһаа үчүгэй сахалыы эйгэ отон билигин даҕаны суох буолбатах баар. Ол гынан баран ол ондукайбыт биир ситимҥэ киирэн олох биир кэлим буолар кыахтаах. Ону биһи түргэнник ситиһиэхпит дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ манна бастатан туран үлэбитин сүрүннүөхпүтүн наада уонна биир тыыҥҥа киирэммит бары бу олохтоохторбут, ыччаттарбыт туһугар үлэлээтэхпитинэ бу үлэ олох көдьүүстээх буолуоҕа уонна үтүө түмүктэри бэрт кылгас болдьоххо ылыахпыт диэммит эрэнэбит. Ыччаты сахалыы тыыҥҥа иитэр-үөрэтэр биир кэлим ситими тэрийии диэн бу үс сыл устата биһи үлэлэһэммит, үһүс сылбытыгар итинник олохсуйбут үчүгэй бигэ ситими үөскэтиэхтээхпит диэн. Онтон уһун сыалбыт буоллаҕына ол били уонча сылынан көстүөн сөп. Биһиги бу аныгы үйэҕэ төһө даҕаны араас омугу кытта алтыһан аан дойду бу глобализация сабардааһыныгар киирбиппит иһин бэйэтин төрүт культуратын билэр, сахалыы тылын иҥэринэн улааппыт, итэҕэллээх, сайдыылаах аныгы кэм ыччатын иитэн таһаарыахпыт диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, баҕар бу сырдаһаҥарды уһуктан, күөх экраннарын холбоон, уһуктубут дьоммут сэргэ паар булуохтаах, эһиэхэ саҥа күнүнэн истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Аха, дьэ уонна билигин сандал сааспыт бастакы күнэ үүннэ, мантан ылата тон халлааммыт сылыйар, хаарбыт ууллар, халтараан буолар, онон дьэ суоппар киһиэхэ, эйиэхэ сэрэхтээх, бу суолга искэ сэрэхтээх буол диэн билигин биһиги ыалдьыттаах олоробут. Онон дьэ суолга искэ суоппар болҕой диэн. Суолга искэ сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекциятын пропагандаҕа инспектора Анна Жегусова билигин эһигиэхэ быһаарыаҕа кэпсиэҕэ. Анна Тюасерда, тылы эйиэхэ биэрэбит, баһаалыста. Нюргиана Роман үтүө хассарданан, үтүө хассарданан күндү көрөөччүлэр. Бүгүн кулун тутар бастакы күнэ, ол иһин бары Саха сирин олохтоохторун кэтэһиилээх сырдык сааспыт кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Дьэ, оттон бу кэмҥэ үгэс буоларын курдаппиттэрин курдук суолга быһылаан элбээн биэрэр бу суоппардар куттала суох оскуорастарын, тимир көлөр иккиэрдэлэрин дистанцияларын тутуспаттарыттан. Ол иһин билиҥҥи үйэҕэ кыра үп-харчы ночооттоох быһылаан буолар түгэнигэр суоппардар ГИБДД үлэһиттэрин кэтэспэккэ бэйэлэрэ бу буолбут быһылааны докумуоннарын хомуйсан бэйэлэрэ толорон страховой компанияҕа илдьэн биэриэхтэрин сөп. Европротокол, ол эбэтэр извещение о дорожно-транспортном происшествии Арассыыйа үрдүнэн 2009 сыллаахха үөдэйбитэ. Ити докумуону толорор тустаах усулуобуйалаах. Бастатан туран, быһылааҥҥа икки эрэ тимир көлө кыттыылаах буолуохтаах. Бу манна бэлиэтиэхпин баҕарабын өскөтүн бу улахан грузовой массыына прицептаах кыра иномарканы ең кытта харсыстаҕынан, оччоҕунан бу ханатабын прицептаах массыыналар туох буолаллар уже туспа регистрационный знактаахтар туспа тимир көлө буолаллар ол иһин инник быһылааҥа уже үс тимир көлө кыттыбыт курдук болар ол иһин бу маннык европротоколга сеп түбэспэт ити суоппардар элбэх инник сыыһалаах буолааччылар. Иккиһинэн быһылаан түмүгэр дьон өлүүтэ уонна эчэйиитэ суох буолуохтаах. Үсүһүнэн быһылаан түмүгэр суол, бордюр, светофор, уот остуолбалара, арааһынай тутуулар алдьаныыта суох буолуохтаахтар. Төрдүһүнэн суоппардар тимир көлөлөрө полис астаага страховкаламмыт буолуохтаах, хайаан даҕаны суоппар удостоверениетын ол эбэтэр туох баар ирдэммит докумуоннара илиилэригэр баар буолуохтаах. Бэсиһинэн тимир көлөлөр алдьаныылара, ол эбэтэр материальнай хоромньулара 100 тыһыынчаттан элбэх буолуо суохтаах. Онно суоппардан суоппардар иккиэн буолбут түбэлтэҕэ ким буруйдааҕын уже билиммит буолуохтаахтар. Дакаастабыл гына эбии хаартыскаҕа, видеоҕа хайан да устуоххутун наада. Уонна извещение икки экземпляр гына толоруллар. Бу икки экземпляр иккиэн хайан даҕаны биир толоруулаах буолуохтаахтар. Европротокол бланкатын страховой компанияттан ылыаххытын сөп. Халтыраан суол туман халтыраан суол туман кэмигэр эбэтэр сайын өттүгэр өрбөр күннэригэр быһылаан элбэх болар. Ол иһин бу ГИБДД инспекторын кэтэһэргэ ыраах болар, уһун болар. Ол иһин бу маннык европротокол толороҥҥут эһиги бэйэҕит бириэмэҕитин харыстыыгыт. Оннуттан этиэхпин баҕаран бу билин дапок, лицензия егин подделката наһаа элбээтэ. Ол иһин билигин суолга иискэ куттал суох буолуутан хааччыйар судаарственнай инспекция ити өттүгэр үлэтин күүһүрдэн турар. Ол курдук билигин инспектордары кытта суолга техническэй, тимир көлөр техническэй туруктарын контроллуур үлэһиттэр таҕыстылар, участковайдар таҕыстылар, ону кытта общественнай инспектордар бу именно уматык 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 таһар ыарахан ыйааһыннаах крупногабаритнай куруустары таһар массыыналары бэрэбиэркэлээһин бара турар. Лена Халыма Бүлүү федеральнай суолларга КАМАЗ массыыналарынан инспектордар суолга бэрээдэк көрө айнаабыттара. Рейдовай тэрээһиннэргэ эбии бүтүн курдук элбэх ведомствоттан специалистар кыттыһа сылдьаллар. Санатан эттэххэ, ГИБДД үлэһиттэрэ бэйэлэрин базаларынан эрэ буолбакка, транспорт министерствотын эмиэ көрөн лицензия, допок даннайдарын эмиэ көрөллөр. Ол иһин билигин урукку курдук эти поддельный допок, лицензия игин барыта инник илдьэ сылдьар уже табыгаһа суох. Бу тэрээһин таһынан эссе республика үрдүнэн безопасные горки диэн аахсыйа ыытылла турар. Билин бу таһырдьа сылыйан эрэр, оҕолор билин уже сотору каникуллара саҕаланыы таһырдьа сылдьаллар. Ол иһин билин эти горкаларга иин онньуу тахсыллар. Инне билин неорганизованный. Механизованные горки диэҥҥэ харахтаах болор, тоҕо диэн сыыртан түһэннэр тимир көлөҕө киирэн биэриэхтэрин сөп. Ол иһин суолга сэрэхтээх буолун, суоппардар куттала суох оскуораскытын, тимир көлөр икки ардыларын дистанцияларын тутуһун, сатыы сылдьааччылар хайаан даҕаны көҥүллэнэр эрэ миэстэлэринэн туораан уонна бэйэ-бэйэҕитин харыстаан, суолга сэрэхтээх буолун. Миэхэ манан иһитиннэриим бүттэ. Анна махтанабыт. Ити курдук оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиги биллэн турар. Бу суоппардар эрэ буолбакка, хатыы хаамааччылар эмиэ болҕомтолоох буолуҥ, уҥа-хаҥас көрөҥҥүт суолгутун туоруур буолун. Маныаха били хаастаах дьон туораан иһэр буоллаҕына эмиэ утары баран, илии биэрэн, өйөөн ди. Аны туран билигин бу сынньалаҥ паркалар эмиэ үлэлээн эрэллэр. Онуоха дьэ бу сыырга хатааһылыыр оҕолорго, хаҥкылыыр оҕолорго чуопсайынан бары даҕаны сэрэхтээх буолуохха диэн биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт, онно сэрэтэбит. Билигин реклама уруктуне биир икки илдьитэһиэхэ ааҕан тиэрдэбин күндү көрөөччүлэрбит. Ол курдук Саха Херин үтүөлээх тренера Константин Николаевич Туприн аатынан Хотугу многоборьеҕа Саха Херин чемпионата уонна первенствота тэҥҥэ түмүктэннэ. Команданнан бастакы миэстэ Чурапчы улууһа, иккис миэстэҕэ Үөһээ Бүлүү улууһа, үһүс миэстэҕэ Анаабыр улууһа диэн бу хата истээччибит, көрөөччүбүт наһаа үчүгэй хонунун үллэстэр дии. Үтүө сырда сандал саас кэлбитинэн Мэҥэ Хаҥалас Хара нэһилиэгэр чуолаан агрокластер эдэр ыччатыгар эҕэрдэ. Эҕэрдэни кытта Иван Никитин Никиси илдьитин ыытар. Дорооболоруҥ, Үөһэ Бүлүү Намын эдьиийбин Петрова Марина Такасаевнаны биһиги аймах аатыттан ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэбитин ыытабыт. Республика үөрэҕин министиэристибэтин бочуоттаах грамотатынан эҕэрдэбитин ыытабыт. Аймахтар бу курдук үөрэ-көтө сылдьыҥ дииллэр. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн кулун тутар маҥнайгы күнэ, бүгүн сааскы маҥнайгы күн, бүгүн куоскалар күннэрэбит дойду үрдүнэн, ону тэҥэ бэйэ-бэйэни хайҕаһар комплимент үтүө тыллары этэр күн сөп. Онон дьэ аттыгытыгар баар дьоҥҥутун Эһиги кинини үтүө дьыалатын иһин, көннөрү этэҥҥэ сылдьарын иһин эһиги хайҕал тылгытын этиэххитин сөп. Үтүөнү түстүүр үтүө күнүнэн, саргыны саҕар саҥа күнүнэн өссө төгүл Сахабыт сирин олохтоохторугар күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ буоллун. Аха, бүгүҥҥү күҥҥүт үтүө түбүктээх буоларгар баҕарабыт, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буолуҥ, салгыы биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Уонна дьэ сааскы маҥнайгы бырааһынньыгы көрсө наһаа үчүгэй биһиги күрэһи биллэрэбит. Ол курдук эһиги Утро НВК Саха бу Инстаграм сирэйигэр киирэҥҥит ийэ оҕотун кытта, кыыһын кытта, эбэтэрин сиэннэрин кытта хас саҕаны көлүөнэ буолан эһиги түстэххитинэ өссө үчүгэй хаартыскаларгытын ыытын уонна дьэ күрэскэ кыттын. Онтон өскөтүн саамай элбэх куолаһы хомуйбут бу дьиэ кэргэн кинилэр драгоценности Якутия диэн маҕаһыынтан бу көстөллөр. Бу манан эһи киирэн көрүөххүтүн сөп сиһилии QR кодунан сертификат ылыаххыт. Онон кыттыҥ, кыттыҥ, утро НВК Саха диэн Инстаграм тугутаххыга олонну буллаҕына кириэҥҥит сурутуҥ, балыһынньаны көрүҥ уонна хаарыскаларгытын бэлиэтээн ыытыҥ диэн өссө да күлэһигини ыҥырабыт. Сөп дьонон кытаатыҥ, сайаапкаларгытын биэрээриҥ. Оттон билигин оттон хас хардыы аайы оттон киһи телефон да хаачыстыбата үчүгэй, хаартыскалар даҕаны элбэхтэр онон дьэ кытаатаарык. Билигин салгыы күн-дьыл турга быһа уонна күнүһүн саха сиригэр хайдах буолуоҕай, ол туһунан Гидромедцентр сайта суруйбутун эһиэхэ ааҕан тиэрдибит. Ол курдук бу хасырда киин улуустарга Хүрбэ 5 сүрбэ 7, күнүһүн сүрбэ 2 хүрбэ 4, илин эҥэргэ хасыарда хүрбэ 5 36, күнүһүн сүрбэ 2 хүрбэ 4, соҕуруу улуустарга хасыарда 30 32, күнүһүн сүрбэ 3 сүрбэ 5, Бүлүү бөлөх улуустарыгар хасыарда 34 1, күнүһүн сүрбэ 6 сүрбэ 7, Өлүөнэ алын тардыытынан хасыарда хүрбэ 9 37, күнүһүн сүрбэ 5 30, арҕаа улуустарга хасыарда 33 39, күнүһүн сүрбэ 3 сүрбэ 6, Халыма Индигир улуустарыгар хасыарда 36 46, күнүһүн сүрбэ 1 34, Дьааҥыга хасыарда 44 46, күнүһүн сүрбэ 8 33, Хотугуларга улуустарга хасыарда 32 41, күнүһүн 31 33, Дьокуускай куораппытыгар хасыарда 7 чааска Үрбэ 7 градус тымныы этэ, салгын баттаҕын 758 миллиметргэ, күн устата куораппытыгар хотугу-арҕааттан сөкүндэҕэ 2 күүһүрэр түгэнигэр 7 миэтэрэ түргэннээх тыал түһүөҕэ. Күнүһүн сүрбэ, сүрбэ 2 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьэти курдук хасырдаттан эһиги алгыс тылын иҥэринэн, сэрээккэлэн уонна салгыы бииртэн биир саҥа сонуннары эһиги истэҥҥит биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин дьэ хасырдааҥы хонуну өскөтүн эһиги көрбөтөх, көтүппэтэх буоллаххытына билигин көрүҥ. Саха сир информационный биэриини көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө хасарданнан. Маска кэтии уонна санитарнай миэрэлэри тутуһуу уһаан биэриэҕэ. Бу туһунан Саха Республикатын правительствотын уонна баһылыгын дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрдэ. Маннык ис хоһоонноох быһаарыы ылыныллыбытын Ил Дархан Айсен Николаев Улуус уонна куорат уокуруктарын баһылыктарын кытта эпидемиологическай балаһыанньа туһунан мунньаҕар ыйда. Ол курдук маасканы кэтии, тэйиччи сылдьыы уонна дезинфекциялааһын ирдэбиллэрэ салгыы болдьоҕо уһаан биэриэ. Уопсай туругу ылан көрдөххө балаһыанньа тупсан эрэр, бүтэһик даанайдарынан ыарыы көрдөрүүтүн таһыма биллэ түстэ, ол эрэн кулун тутар уонна муус устар ыйдарга ыарыы тарҕаныыта үрдүөн сөп диэн Айсен Николаев мунньах кэмигэр тоһоҕолоото. Итини сэргэ сааскы бырааһынньыктар чугаһаан эрэллэринэн бары нэһилиэнньэлээх пууннарга хааччахтыыр миэрэлэри тутуһууларын хонтуруоллуурга ыҥырда. Маны таһынан Ил Дархан республикаҕа ОРВИ-нан ыалдьыы элбии турарын сотору кэминэн эбии тумуу кэлиэн сөбүн эттэ. Онуоха дьон мааска кэтиини тутуспа буолуулара элбии турар, ону тэҥэ араас хабааннаах тэрээһиннэр саалаҕа толору дьонноох ыытыллыбыт түгэннэри аҕыйаҕа суоҕун санатта. Маннык көҥүллэмэтин өссө төгүл чопчулаан биэрдэ. Аллараа Бэстээх Владивосток хайысханнан поезд айанныыра былааннанар. Россия тимир суоллара аһаҕас акционернар обществотын делегацията Аллараа Бэстээххэ баар станция эбийиэктэрин көрдө. Тэрээһин сүрүн сыала бу сотору кэминэн Аллараа Бэстээх Владивосток хайысханнан айанныахтаах поезд маршрутугар олоҕуран ыытылынна. Кэлбит бэрэстэбиитэллэр үлэлии турар эбийиэктэри сэргэ вагоннай депоҕа тутулла турар саҥа дьиэни көрдүлэр-иһиттилэр. Итини таһынан Аллараа Бэстээх Тында хайысханнан айанныыр пассажирдар вагоннарын үлэтин билиһиннэрдилэр. Салгыы транспорга министри кытта мунньахха кыттыыны ыллылар. Мунньах кэмигэр Владивосток хайысханнан оҥоһуллар айан боппуруостарын бу ыйга быһаарар туһунан сөбүлэстилэр. Быһа барыллаан поезд Аллараа Бэстээхтэн Владивостокка диэри икки аҥаар суукка айанныан сөп. Билет сыаната купеҕа икки тыһыынчаттан тахса солкуобай, онтон плацкартка түөрт аҥаар тыһыынча солкуобайынан быһахтара. Үөһээ Бүлүү улууһугар иккитинчи сүүрбэкки сылга ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии тэтимин ыһыктыбакка ыытыллар. Ол курдук бу күннэргэ Кэрэмэн өҥ киэргэллээх кырымах тутуу кыбытыылаах саха мааны таҥаһа диэн икки күннээх семинар практикум ыытылынна. Семинарга Улуу дойдум уораҕайыгар диэн дойдум киэлитигэр олоҥхону устаан, уустаан ураннаан ааҕыы күрэҕин кыайыылаахтарын наҕараадалаатылар. Салгыы история билимин кандидата Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет доцена, этнограф Светлана Петрова өбүгэ быссыспат ситиминэн диэн ыһыах маанылаах таҥаһын тигии кистэлэҥнэрин сэгэтэн кэпсээтэ. Манна улуус иистэнньэннэрин түмсүүлэрэ, биирдиилээн да дьон араас нэһилиэктэртэн кэлэн сүбэ ыллылар. Маны тэҥэ иккис күн кыбытык тигии саха балаҕанын ис киэргэтиитин олоҥхо ыһыаҕар улуус кулубатын нэһилиэктэр кинээстэрин кэргэннэринээн кэтэр ураты таҥастарын өйдөбүллэрин ат симэҕин тигии ньымаларын сүрүн хайысхаларын билиһиннэрдилэр. Бүгүн кэлэн үрдээҕин үөрдүм. Холобур, бу урут кэлэн барбытым кэнниттэн дьоннор үрдээх үчүгдүк ити коллекцияларын көрдөрдүлэр, таҥастарын көрдөрдүлэр, ону үрдээх үчүгдүк ыптаахтык тикпиттэр. Ону итинник түмсүүлэр үөскээбиттэр, үчүгэй баай түмсүүлэр. Онон саха таҥаһа бу үөһэ бүлүүгүттэн бастакы ылыммыккыт да бу офиснай таҥастары кэтэргэ диэн. Онон дьэ саха таҥаһа төрүт культурата бу үөһэ бүлүүгэ эмиэ тиллэн эрэр, туохтаан эрэр диэн санааҕа кэллим. Бу чааска сонуммут итинник сотору кэминэн көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри. Дьөһөгөй айыы ыйын маҥнайгы күнүнэн өссө төгүл эһиэхэ эҕэрдэ кубулҕаттаах кулун тутар ыйыттан биллэн турар бу ыйга киһи түннүү көрө мантаҥнар биир күн ылаас буолар, биир күн тыаллаах буолар, биир күн тыбыс тымныы буолар. Онон чөл чэгиэн сылдьыҥ. Саҥа күҥҥэ, саҥа ыйга, саҥа саҕалааһыннарга тэһиэнэ үтүө түмүктээх буоларыгар баҕарабыт сеп уонна дьаһасыардаттан эһиги сэргэхтик уһуктуҥ уонна бүгүҥҥү күҥҥэ туруоруммут сыалгыт-соруккут хайаан даҕаны ситиһэригэр баҕарабыт. Бүгүн хайҕаһыы күнэ диэтибит, онон өссө төгүл санатабыт, чугас дьоҥҥутун, кэлиэгэлэргитин билигин тиэҥҥит тутатына көрдө көрөөт, эн бүгүн наһаа үчүгэйгин, эн бүгүн хайдар наһаа кырыһыабайгын диэтэххитинэ киһигит тахсырдата хайдах курдук үөрүөҕэй дии. Ньурганы бүгүн наһаа кырыһыабайгын, наһаа үчүгэй былаачалааххын. Эн эмиэ наһаа үчүгэйгин. Наһаа үчүгэй баттахтааххын. Диэх курдук аһаа. Дьэ, ити курдук хайҕал үтүө тылларын эһиги оттон бу күн буолбакка күн аайы даҕаны эттэххитинэ олус үчүгэй диэн. Күндү бырааппытын Аркадий Васильевиһы бүгүҥҥү үбүлүөйдээх күҥҥүнэн эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит, чиргэл доруобуйаны, кэрэ санаа кэккэлэстин, күүстээх санаа кыттыстын, эрэл санаа эҥэрдэстин, бастыҥ баҕа санаабытын эйиэхэ ыытабыт дииллэр эҕэрдэни кытта Балыктаахтан, Хабаровскайтан аймах билэ дьонноруҥ. Бу өссө төгүл санатабыт, Саха национальнай көрдүлэтэр компания кубогын эмэрийэ турабын. Көрөргө курдук наһаа үчүгэй кылабачыйан киһи эрэ тутуон, хабыан, имэрийэн, томоруйуон баҕарар. Бу саҥа бырайыакпыт бүгүн киэһэ 9 чаастан биһи ханаалбытыгар көстүөҕэ. Онон эһиги бука бары эдэрдиин эмэнниин киэһэ үлэҕитин үөрэххитин үмүрүтэн тураҥҥыт, дьыбааҥҥытыгар олороҥҥут Саха национальнай көрдүлэтэр компания кубогын Бүгүн киэһэ көрөөрүҥ диэн өссө төгүл ыҥырабыт. Күн ахсын киэһэ аайы буолар буолуоҕа дьэ, но күөн күрэһи дьэ бу саха өбүгэ оонньууларын эһиги көрөөрүҥ, кэрэхсээриҥ диэн ыҥырабыт. Билигин салгыы бүгүҥҥү күҥҥэ сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр настроениеҥ ис туругун уларыйа сылдьыаҕа. Үөрэ-көтө олорон эмискэ санаарҕыаҥ. Чугас дьонуҥ, оҕолоруҥ ситиһиилэриттэн астыныаҥ, кинилэр өйөбүллэригэр билигин олус наадыйаҕын. Оҕус бэлиэлээхтэр бардыгар болҕомтолоох, сэрэхтээх буол. Үгүс дьон мустар сиригэр сылдьыма, аскын-үөлгүн эмиэ көрүн. Игирэлэр баар кыһалҕаны быһаарарга кутталлаах хардыыны оҥоруоххун сөп, күн икки саҥарыгар эйигин ситиһии күүтэр. Араак бэлиэлээхтэр харчыгын онно-манна матайдаама, аймахтарыҥ, доҕотторуҥ сүбэтин иһит. Иллэҥ бириэмэҕин чугас дьоҥҥор анаа. Хахай бэлиэлээхтэр соһуччу уларыйыы күүтэр, түргэн быһаарыныы ылыныаххын наада. Мантан эн инники олоҕуҥ улахан тутулуктаах. Дьиэҕэр да, үлэҕэр да дьону кытта иирсимэ. Кыыс бэлиэлээхтэргэ төһө кыалларынан сынньана сытайан сулустары эйэхэтэллэр. Спордунан дьарыктанарга итиэннэ бэйэни көрүнэргэ үчүгэй күн. Ыйааһын бэлиэлээхтэр үлэҕэр, дьиэҕэр, харчы боппуруоһугар үчүгэй кэм. Саҥа билсибит киһиҥ баҕа санааҥ олоххо киирэригэр көмөлөһүөн сөп. Скорпион бэлиэлээхтэр Соотохсуйаҕын, чуҥкуйаҕын, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта уопсай тылы булуоххун наада, итиэннэ дьону кытта сыһыаны тупсара сыта диэн сулустар эйиэхэ сүбэлииллэр. Охчут бэлиэлээхтэр, биир санаалаахтаргын кытта табыллан үлэлиэҥ, ол эрэн эйигин туһаныахтарын сөп, онон бэйэҥ интэриэскин туруулас. Чубуку бэлиэлээхтэр буола турар быһыыны-майгыны уларыта сатаама диэн эйиэхэ сулустар этэллэр. Баҕа санааҥ туолар кэмэ, дьон болҕомтотун тардыһыгын бу күн. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үлэттэн кыратык тохтуу түстэн эйиэхэ сулустар этэллэр, олус туһалаах соһуччу көрсүһүүлэр баар буолуохтарын сөп. Балыктар, атын дьон кыһалҕатын быһаарар түбүккэ сылдьаҕын, чугас дьонуҥ эн сүбэҕэр наадыйаллар. Кэлин үтүө санааҥ иһин доҕотторуҥ улаханнык махтаныахтара. Бу сүбэлэри эһиги ылыныҥ, туһаныҥ, итэҕэйэр буоллаххытына хайатар таанаттан бу улустарбыт эппиттэрин курдук бүгүн буолуоҕа. Оннука ол да буолар таһын биир үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ, сырдык санаанан салайтарыҥ, чөл туруктаах буолуҥ уонна барыта эһиэхэ табыллан иһэригэр баҕарабыт. Бүгүн хайгыһыы эрэ күнэ буолбатах, бүгүн Россияҕа куоска күнэ бэлиэтэнэр. Бу сааскы маҥнайгы күҥҥэ куоска күнүгэр анаан бу куоска хаһаайыттара дьиэ кылыгар ытыктабылларын, тапталларын ордук биллэрэллэр эбит. Бу туһунан билигин биһиги кэлэр сюжеттан билиэхпит. Көрүөххэйиҥ. Наука чахчытынан бастакы куоска 9 сыл анараа өттүгэр баар буолбут. Бу кыыллары аан бастаан былыргы Египет норуота дьиэҕэ иитэн саҕалаабыт. Ол кэннэ Финикия сомуктара куосканы хараабылга илдьэ сылдьан аан дойду үрдүнэн куоска бииһэ тархаммыт. Россияҕа Коска күнэ кулун тутар маныгы күнүгэр бэлиэтэнэр. Бу бэлиэ күн Москватааҕы Коска музейа уонна Кот и пес сурунаал редакцията көҕүлээһининэн тэриллибитэ. Оттон бырааһынньык күнүн быдьыкты храмайдар бас билээччилэрэ уонна таптааччылара талбыттар. Онтон косканы оттон амсы коскалар киһиэхэ онтон коска отонлаҕына эбэһээт үүнэн түһэриэхтээх глистогоннай таблеткалары биэрэн или суспензия диэн баар оннугу биэрэн наада уонна икки үс ыйыттан уже прививкалыныан наада. Онтон прививка биһиэхэ да кэлиэхтэринэ биһи прививка оҥоробут. Дьиэ кыылынтан квартиралары буоллаҕына биир сууннарар ордук. Чтобы ыраас сылдьарын гына. Ол иһин онтон уонна специально шампуннар тыаналлар кошкаларга, соннарга. Онунан суйуохха наада, киһи шампунайын суйдаххына, мыыланан суйдаххына, пирхэтел биир, түүтүн хааччыата мөттүүр. Хаһайын бэйэтэ баҕарар буоллаҕынтан хотя бы хылга иккитэ үстэ уһуйуон сөп. Оҥуон кытаатыннар витаминнар, түүтүн тобуһуннарар витаминнар арааһаны араас витамин барыта баар. Билиҥҥи билиҥҥи үйэ туох хуоҕу диэххэ сөп. Хаһайын бэйэтэ баҕалаах буолуон наада, куоскатын таптыан наада. Оччоҕунан куоска туох да буолбат этэҥҥэ сылдьар. Бу бырааһынньык биһиги дойдубутугар 2004 сылтан бэлиэтэнэр. Историяҕа тиллэринэн, кулун тутар 27 күнүгэр Екатерина Великая куоскалары судаарыстыбаннай сулууспаҕа ылар туһунан ыйаах таһаарбыт. Куоскалар дыбарыаһы араас кыра харамайдартан харыстыылларын туһугар. Онон история быһыытынан, бу күн Эрмитаж түмэлэ куоскаларга тыктааһын иһин биэрэр эбит. Бу илиибэр тутан олорор куоскам ким диэн ааттааҕый? Бу илиигдиэ тутан олорор куоскаҕа Тимка диэн ааттаах. Кини иккийдээх. Бу хаһаайыннара командировкаҕа барбыттара. Биир ыйынан биирдэ кэлэн ыланнар. Үчүгэй Кини характера хайдаҕай? Умнаҕас туу, мэник туу? Кини характера билин оҕо буолан оонньуура, көрүлүүрэ элбэх. Бу миэхэ докторун олорор Ричи, кини икки хастаах. Манна гостиницабытыгар олорбута үһүс ыйа, номно хаһаайыннара бу ыарыынан сибээстээн туохха кыһыл зона үлэлиһи дьыллар. Анал тохтар бааллар, препараттар. Холобура, самолетунан көтөр буоллахха аяхтарыгар ити препараттары, анал препараттары кутаҕыт, биэрэҕит Оччоҕуна кинилэр этэҥҥэ көтөн тиийэллэр, холобура, долгуйбахха, кыһырбахха. Куоскалар киһи эйгэтин, холобура ыарыытын таайаллар. Инэн сөпсөһөбүн мин. Холобура, эбээлэрбит, эһээлэрбит тус бэйэм эбээм холобура оннук эмтэнэр. Киһи уопсайынан кыылы кытта алтыһан, холобура куосканы кытта игин ыты кытта алтыһан, дууһата уоскуйар, сынньанар. Бырааһынньык сүрүн сыалынан буората дьиэ кыылыгар тустаах болҕомто ууруллуута, убаастыыр, харыстыыр уонна дьиэтэ суох куоскалар кыһалҕаларыгар дьон болҕомтотун тардыы буолар. Онон Россияҕа куоска күнүгэр элбэх аһымал тэрилтэлэр приюттарга анаан көмөнү хомуйуу акциятын ыыталлар. Ону тэҥэ бу күн араас боруодалаах уонна хаһаайына суох куоскаларга анаан выставкалары, конкурстары тэрийэллэр. Дети курдук куоска туһунан биһиги сюжет көрдүбүт. Куосканы төһө сөбүлүүгүтүй? Дьаатер куоскалааххыт туу, хуох буоллаҕына тоҕус суоҕу ол туһунан WhatsApp-тыгар суруйаарык. Диэн дьэ, ону тон бу курдук күннэтэ биһиги биир идэлээхтэрбит эһиэхэ көрөөччүлэргэр анаан бииртэн биир саҥа сонун сюжеттары бэлэмнииллэр. Онуоха дьэ Биир идэлээхпит Карина Семенова аны бүгүн жонглированиеҕа холонон көрбүт. Санааҕар дьэ сатаабыта дуу, сатаабатаҕа дуу. Жонглирование туһунан уонна хайдах тусан дьарыктанар туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Дьэрэм. Ити сарсыарданан күндү доҕоттор, мин бүгүн спорт үҥкүү буолбакка, цирковой искусство биир киһи сөҕө-махтайа көрөр интириэһиргии көрөр уустук көрүҥэр жонглированиеҕа боруобалана кэллим. Манна миэхэ билигин Роман көмөлөһүөҕэ. Классический жонглирование үөһээ маннык быраҕаан манна маннык трюктар тык-тык-тык. Өссө биэһинэн эмиэ гынаҕын да Биэһинэн эмиэ гынабын. Хадьара манна бу илиигэр туох баар курдук диэбит, сап баар курдук бээлэрэ илиигэр кэлэ тураллар дехандер. Манна өссө контактное жонглирование диэн бар, маннык силовое жонглирование диэн бар, диаболо ча көрүҥнэрэ оннук элбэх. Мени улаан бу маннык отпольный жонглирование. Классический жонглирование үөрэтиэм. Отпольныйга улааны специальный мячиктер наадалар. Классическайга улаана апельсин да бастыан хэп, хортуоска да бастыан хэп. Бу улааны ыраах тэйбэттэр. Тиһиччэ биир мячик ылабыт. Тутан көрдүбүт, хайдаҕа ыйааһыны түстүрдээтибит. Онтон маарын эппит курдук биирдэ маннык бырагыхын наада. Манна кэлэн сүһүөхтээх. Ага. Раз. Ага. Потом бу лиигиттэн манна быраҕа. Два. Ити ханньара барыа хуохтаах. Бу маннык биир линияны тутуһуохтаах. 15, 16, 17, 18, 19. 15, 20. Ким Кыратык туох оҕоскун. Маннык күүрэн баран хиджаат. Кыратык маннык расслабленно буолуннар. Үчүгэй эбит. Хүрбэни, хүрбэни олох тиһэрбэккэ гыннын. Ол иһин иккис мээчик туттарам. Раз. Бу дигиттен алары. Хоп, хоп, Барда. Раз, еха барырхын надо. Мантыга не еха барырхын надо. Ага. Икки теңге барырхын. Бу бу инник көрдүк. Это маннык хамсылар мәчтердик. Раз, два, три. Ну, геометрия шүй болуқ надо балақта. Раз, два. Бу аннык Раз, два. Два, раз, два, три. Два. Во, во, во. Во, это еще и батик. Раз, два. Во. А так-то вы, знаете, еще и батик бар. Спасибо, он там, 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 там. Манна киһи саамай сүрүнэ ханы даҕаны ыксаамыан наада эбит уонна болҕомтолоох буолуу эрэйиллэр. Билигин сыанабын ыйдыахпыт. Хай. Бес. Эти курдук көрдөххө чэпчэки диэн оттон оҥороору гыннахына биллэн турар ыарахан. Оннук уонна олох икки полушариен иккиэн тэҥҥэ тэпси тэҥҥэ үлэлиэн наада буолуо дии уонна кырдьык сымнаҕас, холку олох элбэх үөрүйэх наада буолуо ити жонглирование баһылыырга. Сыыркаҕар олорон көрөр дии киһи мин да хаамым этэ ити быаннан мин даҕаны бырахтыам этэ диэби курдук буолааччы Да? Онтон көрдөххө ити курдук дии. Эрээр оттон Карина биэс ыһыынан ылбыт. Ага, дьэ маладьыас Каринаҕа биһиги махтанабыт уонна ити курдук салгыы сюжеттары өссө көрөн иһиэхпит буоллаа дии. Билигин салгыы биһиги Сюжет көрүөхпүт. Ол курдук Таатта Игидэйэ баай историялаах нэһилиэк. Манна Дьулуруйар Ньургун Баатыр олоҥхо суруллубута, академик Эдуард Пекарскай саха тылын тылдьытан оҥорбута. Ол да иһин буолуо нэһилиэк историятын үөрэтиигэ, кэнэҕэски ыччакка хаалларыыга болҕомто ууруллар. Күндү көрөөччүлэрбит эһигини билигин Анна Павловна Варламова аатын сүгэр Игидэй нэһилиэгин түмэлигэр экскурсияҕа ыҥырабыт. Онон түмэл көрүөххэйиҥ. Сарсыардаттан баһаалыста. Былырыын кулун тутары төрдүс күнүттэн 2 тыһыынча сылтан биһи музейбыт Анна Павловна Варламова аатын сүгэр. Киниэхэ буллаҕына биһи музейбытыгар саҥа стендэ оҥордубут. Анна Павловна Варламова тутта сылдьыбыт маллара бааллар, элбэх докумуоннара. Маны буллаҕына кини кыыһа Нария Прокопьевна аҕалан туттарбыта. Биһиги музейбыт буллаҕына саамай үчүгэй, саамай сыаналаах экспоната буолар бу көмүс ыҥырбыт. Бу буллаҕына 1804 сыллааҕы ыҥыр буолар. Маны буллаҕына Захаров Ким Гаврильевич музейга бэйэтин төрүттэрингинин туттарбыта. Ыҥыр сирэйигэр 1804 диэн сыла сурулла сылдьар. Ол курдук буллаҕына Мандар Уус кинигэтигэр Игидэй нэһилиэгин музейыттан ылыллыбыт оһуордар диэн киирэ сылдьар. Биир ыҥыырым 1908 сыллааҕы бу буллаҕына урукку колхоз председателин Максимов Уйбаан аҕалан туттарбыта. Үһүс ыҥырбытын буллаҕына былырыын атырдьах ыйыгар Баннов Иван Петрович алаастан булан аҕалбыт этэ. Бу ыҥыырга буллаҕына Дедюкин Роман Кондратьевич диэн сурулла сылдьар. Баайаҕа нэһилиэгин киһитэ буолар эбит. Манна Игидэйгэ буллаҕына сэрии иннинэ үлэлии сылдьыбыт учууталлаабыт киһи ыҥыыра буолан тахсар эбит. Бу киһи буллаҕына 1941 сыллаахха сэриигэ баран баран сураҕа суох сүппүт. 64 сыллаахха бу былыргы интернаппитигэр онно аан бастакы хомуллубутугар биһи үһүс кылааска сылдьан дьиэбититтэн туох баар манньыаттары, таҥаралары, үрүҥ көмүс чаанньыктары, туос иһиттэри, кытыйалары, кытахтары барытын аҕалан биэрбиппит. Онтукпут үс-түөрт сыл үлэлээн баран бу 67 сылларга интернакка аһыллыбыта. Аҕуон сыллаахха бу икки этээстээх мас оскуолабыт киирбитигэр онно эмиэ музей бу ордубут маллартан хомуллан баран ол били спорт залымайыгар эмиэ онно бартыгар хоско умайан хаалбыта иннигинэн олох Игидэй нэһилиэгин былыргыта диэҥҥэ бу механаабар олох уон эрэ бырыһыана манна бар. Бу Матаннаанова Параскуобуйа биһиги ытык кырдьаҕаспыт тоҕуһун үһүгэр түөрдүгэр тикпит буол диэри тикпит туос иһиттэрэ бу тураллар. Бу маны мындыга алааска олороммун мин кыра эрдэхпинэ дьонум уонча хүлбэччэ ыанар ынахтаах этибит. Ол онон Күһүн арыыны хайыны быһа манна үрүт үрдүгэр цемент-цемент бараммыт күһүн таһаарарбытыгар туос иһит арыыны уйбат бу үлүгэрдээх отучча киилэн ону барытын бу туоҕунан итии ынах быатынан үс-түөрт сиринэн курдаан баран маннык соһон таһаарар этибит диэн боккуойа бэйэтэ миэхэ кэпсиир этэ. Бу биһи Игидэйбит нэһилиэгин олохтооҕо убаастанар киһибит Алексей Дмитриевич Харайданов оҥорбута. Бу көмүлүөгү, бу былыргы туос түннүкпүтүн, бу балаҕан эркинин, бу иһити хомуоһу уурууга барытыгар оформлениеҕа кини алдьархай уус-уран киһи, өйдөөх санаалаах киһи. Кини көмөтүнэн оҥоһуллан турар бу. Музейа суох, олох бу билиҥҥи олох суох. Бу манныктаах буолуохпуна хахалар баар буолуохпут. Дьолус үчүгэй ити курдук биһиги Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгин түмэлигэр сылдьан ыалдьыттаан ааспыт курдук санныахха салгыы дьэ бүгүҥҥү биэриибитин биһиги ырыа аргыстаах бу түмүктүүбүт сөп. Онон дьэ саҥа клип сүрэхтэниитин туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа ырыа саарын бу сарда ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сардана. Үтүө сардана. Дорообо. Дьэ саҥа клип кэһиилээх бүгүн биһиэхэ кэлбиккиттэн үрдэҕин диэн көрөөччүлэрбит даҕаны биһи даҕаны үөрэн олоробут. Маныхаттан клиппытыгар киириэхпит не кыратык кэпсэтиэххэ диэн ыҥырабын. Дьэ бу олохпут оннугар туран эрэр, кэнсиэртэрбит буолан эрэллэр. Маныхаттан бу биһи көрө истэ сылдьабыт, эн бу иһин нэһилиэктэринэн сылдьан эрэ буолаах. Бэрдьигэстээххэ, Майаҕа. Маныхаттан бу айар үлэ хайдаҕый билиин? Оттон билигин дьэ хаҥардыы дьэ хамсаан эрэр диэххэ сөп. Онон бу барыы-кэлии батуртаатаҕа тибэ дьигэстээххэ ыдьытым олус үчүгдүк эмэйдик көрсүбүттэрэ, ахтыбыттара хайа эбиттэр. Ону кытта Майаҕа сылдьыбытым. Эми майалар туох да хаҥа дыбарыстара үчүгэйэ кэрэтэ үрдээх. Инньэ мен эмиэ үөрдүм-көттүм. Онтон бу сотору бу бырааһынньыктааҕы концерттар хаҕаналлар эти Хатастан Хатаска буолуохтаах. Хатаска буолана Варя Манатова миин кытта концердыахтаах. Оны чугастыы оҕос болор буллаа дии. Онтон дьэ хастыҥытыгар Чурапчыга барабын. Ахсыс күнүгэр. Онтон тохсуска буоллаҕына Тааттаҕа Ытык Күөлгэ көрдөрбүттэр. Олох барда былааннанан. Барта былаан. Оттон дьэ бу хамсык кэмигэр маннык көрдөххө даҕаны, иһиттэххэ даҕаны дьон-сэргэ ырыаһыттар саҥа клип бөҕөтүн олох оҥордулар, саҥа ырыа даҕаны айылынна дьэ. Онтон эйиэхэ дьэ хайдах бу кэм аастаный? Буола турарый? Атын миэхэ харахтар этэллэр этэ кырдьык аха. Тоҕо клип оҥорбоккунуу иин диэн бириэмэ баран иһэр, онно холобур кини көрөргөр кырдьык хорохторун хой таппыт эппин. Ону хайдары билигин ирдэбил курдук буолаллар. Ырыа таһардаххына клиптаах болуох Онну курдук болуохтаах. Орут били та радионы сэллэр этэ. Онтон билигин кырдьык бу тугун илэ харахтарынан ким ыллырый бу ырыаны диэн көрүөхтэрин наада эбит. Ол иһин билеттон оҥорорбар тиийдим диэбит курдук. Аны билэн турата миэхэ көмөлөстө Саймон кини олус үчүгэйдик эми бэйэтэ хараҕынан көрөн, билиҥҥи аныгы хараҕынан оннооҕор таҥаспын туохпун бартын көрөн онон били арыйда атын туохтаах бучардаах ос буолуоҕа. Дьонно били кэтэспиттэрэ арыйда атын буолара буолуо. Отон ханнык ырыаҕа? Ити буоллаҕына Петр Тоброков талыгар Владимир Заболоцкай мелодиятыгар Лилия диэн. Урут саха төлөөх артыстара Хатлаевтар ыллар этэ. Олор наһаа сөбүлээн истэр этим, наһаа да шөөрүйэбитчимин. Онтон хайдара чэ автортан мелодистан ыйтарым ду диэмин Владимир Заводскайтан тиэмин ыйтаммын бу ырыаны мин ыллыахпын сөп дуо диэн э чэ кытаат ыйха бассыа эбит кырдьык диэн. О ол онно үөрдэ көттө хай. Он иҥинаммын араханайдаан дьэ сүүрэн көтөн музыкабын оҥоттороммун ол быһыгар тупсарыыга буллаҕына эмиэ көмөлөспүттэрэ Ньургуяна Яковлева хоро-хоро маннык хайы миэхэ быһаарар буолла өссө тупсардахына маны буолуо инник буолуо диэн аранжировщиктарбыт буолаҕына Дмитрий Готовцев Онно дьарааһын. Дорҕоон дойду. Дорҕоон. Аха. Оннуттан бу манна өссө көннөрүүгэ ким баар этэй? Моисей. Кобяков. Кинилэр бааллар этэ. Уонна Андрей Тебин. Э, Тетим диэн Тетим баар. Кининэн элбэх киһи төбө холбоһон иһин балайдаҕына дорҕоон диэбит кыл дорҕоон таһардык. Аха. Ото ти этэҕин не холобура клип токуйдурга халин токуйдаатын диэн Маныаха бу тоҕо чуулаан бу Лилия диэн урукку ырыаҕар? Һин тахсыбытар ааттаҕа дии? Һин тахсыбытар ааттан онтон урукку хуруйааччыларга митинник бааллар эбиттэр. Нуучча тылын тугун кыбытаннар хайда эрэ. Дьолго мода ин курдук эбитэ буолла эмиэ. Хөп, дьэ билигин биһиги клип көрүөхпүт, манан бүгүҥҥү биһиги үлэбит түмүктэнэр. Эһигини кытта бу бэнидиэнньик күҥҥэ үлэлээтибит. Ньургуяна Ботуева уонна Роман Алексеев. Билигин салгыы клип көрөбүт. Қарағыгар қатан.